Felt like the only way to begin was to look back in time and, from Papa Tuanuku and then come through right to the late great Whina Kupa. And it's just a song of a list of names from Atua right through to Tito, just acknowledging their essence and all the mahi they've done. And there's a swaita called Mareikura. Kia ora. For all of our beautiful Awhimai out there tonight, this one's for you. Kia ora. Hine moana, hine hukarere, hine rauka tauri, hine kupa hurangi, hine ruri e. He atua, he tupua, ma poto tataua. Wahine Mareikura Muriranga whenua taranga rongo mai wahine wairanga hine matioro hine moa e. Rangi tope ora meri te taimanga kahia mihi ko tuku tuku te ao kapurangi e. He tipuna, he tangata Ngā tauoto tātaua Wahine Mareikura Mā te wahine, mā te whenua Mā te wahine, mā te whenua Kaora hei te tangata Kaora hei te tangata Wahine Mareikura Wahine Ia he rangi ko te aparangi ka Wahupa tui ngā wainoi pe wharangi pina te pare Te puia he rangi ko te aparangi ka Wahupa tui ngā wainoi pe wharangi pina te pare Te puia he rangi ko te aparangi ka Wahupa tui ngā wainoi pe wharangi pina te pare Kia ora tātou katoa, thank you very much for having us. My name's Tito, this is my beautiful wife, Awhimai Fraser. It's been a privilege singing for you guys. Hope you've had a choice evening. It's only just beginning. We hope we've warmed it up for the talented whānau here tātou. And ngā mātou te waia, ngā mātou te tino wai mari e ngā tāua te honore kia wai, ta ke whakangāhau ki tō koutou tā. Kia ora! Kia ora whānau.